Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani siz videolarıma yorum yapmıyorsunuz ya. Bir arkadaşım beni çok mutlu etti. İki arkadaşım diyeyim. 2 tane beğeni yapmışlar. Bu benim için çok büyük başarı. Beğenmeyen olmamış. 16 görüntülenme olmuş. Ben buna 16 beğeni de isteyebilirdim. İlla kanalım var. Ne olur beni de sevin. Ne olur bana da like atın. Ben hepinize kalp koyacağım. Ne olur beni çok sevin. Ne olur ben sizi çok seviyorum. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Uzun zamandır yoktum çünkü çok üzgünüm. Bana like atmadığınız için. Ne olur bana da like atın. Ne olursun arkadaşlar. Ne olur.